Amel TV asik. Ondel-ondel itu hanya boneka. Ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, jangan takut, itu hanya boneka. Amer TV mantul tul tul. Ondel-ondel itu hanya boneka. Ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, jangan takut, itu hanya boneka. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Teman-teman, subscribe ya. Amer TV mantap. Ondel-ondel itu hanya boneka. Ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, jangan takut, itu hanya boneka. You